Okay, now just watch this video till the end. E make you see the kind miracle wey this driver perform for this video. Just dey watch. Just dey watch. This is one of the greatest living hero wey we don ever see. Just dey watch, dey watch, dey see wetin wan happen. Now the driver don enter the motor. E don enter. Okay. Now the driver don enter. Dey look wetin wan happen. Just dey watch, dey watch, dey watch. Dey look wetin wan happen. Dey look, see am. E dey move the motor, e dey move am. E dey try, see am, see am, see am. Dey watch, dey watch, dey watch, dey watch, dey watch. Now you don see am. Dem separate the tank wey dey burn from the engine. Shey you dey see am? Shey you dey see am? Shebi you dey see am? You dey see the greatest and the highest miracle a man can perform. You see am? Now, what do you have to say about this? What do you call this? Wisdom, confidence, abi? Okay, now, you see, if na some people now, especially some of our gullible Christians, instead of them to do the needful, dem go dey shout, "Blood of Jesus, Holy Ghost fire, God o, don't let this to happen. You say you never forsake me. You say you never disappoint me. You say if I call upon you in the days of the trouble, you shall answer. God, my father, my father, come and answer me o. God o, God o, where you dey o? Come o, answer me o. Don't leave me like this o. Don't leave me o. My kpekus is gone o. My gbola is gone o. My jotomos is disappearing o. My bobo is weakening o. My spirit is leaving my body o. My body is leaving my soul o. My soul is leaving my flesh." Dem go dey cry all sorts of cry. Dem no go do the needful. This is exactly what everybody need to do for life. Just face reality. When reality go hit you, you go know say God of Nollywood is different from God of real life. Many people no dey understand wetin I dey use that thing dey talk, but don't worry. Until when reality go visit you, you go understand say, oh, Sele the trekking angel dey always dey talk this thing all the time. Na only time e go take. Stammerer, e must call e papa name. Na time e go take. Many of una go know say wahala e be like Portable. Wetin this man do? The man apply wisdom. Now this is a trailer wey be say everybody know say this cap so, which is the head, na so e take dey come from abroad, na so dem take dey buy am come. Then before you come go buy tank put, or you go do tank side put, whatever, whatever, we all know. So now, tank na another thing. Why this bucket na another thing? 'Cause this head na bucket dem dey call am. Why this bucket na another thing? Now, dem carry diesel or dem carry fuel or whatever dem carry, the thing, e don catch fire, fire don start. What did the driver do? E no just open eye dey look make e burn. Because normally, e get where dem for dey lock these two. That's the tank comot for where the head dey. So e get where dem for join dem. Which that is so once you understand? So once you unlock that thing, the tank is definitely going to separate from the head. Now this person gather mind, gather liver, go. E go quick quick go press that thing, operate am, make the tank separate from the body. As e don do am finish, e remove. Okay, imagine am say the owner of this company now, or the owner of this trailer now, e no fit thank God for e life. E no fit thank God because this head so, na im be trailer, no be the back. This head na im be trailer. Now, don't see, whenever you are in a such situation, always apply wisdom, because my grandmama dey use am for parable say, wetin no get mouth wey e no dey talk, e no suppose get sense pass human being. Wetin no get mouth, e no suppose wise pass human being. Always find a solution to any problem you find yourself. The reason why you be human being na for you to struggle to survive, na im make you be human. When you are no more, you know you are no more. So when you dey this life, you must struggle for survival, and you must find solution to any problem wey occur, wey come your way. I hope you learn something from this video. Watch a caustic and nonsense Instagram and on it. Here God, e don burst.